Haino hai lahar patimungo kwlaiwi thwimrajak khoroknwi borok patimung Kailashahar Mandla amchaini koktwma, borokni mung Shyam Tati tei Susanto Tati. Paithago fire service ni adongrok phaiwi borokno twlangjakha Dharmanagar Hangkor sakhamnogo. Patimungno twi koktwmani bisingtwi saimankha, Chasalo TR05G7443 marani khungsa bike malkhung Dharmanagarni simi Kailashahar thangwi tongmani jorao Mandla amchaio thangwi sogwikha hinkhe no a bike malkhung control narwkmaya wngwi lahar patimungo kwlaimani koktwma. Abohai patimungno nukha hinkhe no amchaini lukurok logi logi no fire service ni adongrokno rohorkha koktwma. Aboni yagulo fire service ni adongrok phaiwi borokno twlangwi thangkha Dharmanagar Hangkor sakhamnogo. ঘটনা হচ্ছে, কৈলাসহর রোডে মনতলা এলাকা একটা অ্যাক্সিডেন্ট হয় আমরা খবর পেয়ে। গাড়ি একটা বাইক TR05C7443, এই নম্বরে বাইকটি সেলফ অ্যাক্সিডেন্ট করছে। এতে দুইজন লোক আজ পাইছি, তার একজন নাম শ্যাম তাঁতি, 19 বছর, আর একজন নাম সুশান্ত তাঁতি, এও 19 বছর। তাদের বাড়ি পিরোজপাড়া হাফলং। তো তাদের ধর্মনগর হসপিটাল ওখান দিয়ে দিছি আমরা। আমাদের স্বাভাবিক অবস্থা এখন কেমন আছে? এ তো রক্তাক্ত অবস্থায় আছে, মাথা উঠা। ওরা কি বেশি ইনজিউর্ড হয়েছে? ও ইনজুরি হয়েছে মাথা। আচ্ছা, আচ্ছা। Patimungo sago dukhu manairokni mung Shyam Tati tei Susanto Tati, borokni tongthai Dharmanagar bwkhaksini Haflong Pirojpara amchaio. Lahar patimungno nugwi Mandla amchaini lukurokni bisingo nukjakha phlaka phla. Bureau Report, Chini Khorang.